Ini tipo si rangkia mai kanang ko pelamang ke patumi BJP yatum kecobai mas joining kibi pon pu asa mas joining long APHLC apan si anong kijo 330 jon ba amunit selendar pu la si la anamunit ke nili tum amunit kali lage BJP to ame tha amunit si kachewa nili tum lang mili yang amunit ke inut bahini tun tahai mene he kita me lage nili tum amunit kali lagi BJP itu konana ni pensi keciwan, bapu garorong pensi keciwan, balapu pas kilo size pensi keciwan lagi ni litu mamunit kali, lasi lam klang lagi kijun lain. Aprangsi nang litu media akorte doan pandame akiru pipar pik lo, patumi apor dak lumbajong konstituensi long, ladak langmili a area long pen, BJP along APHLC atum 330 bag abang pu ke join dun pu ke pacho baitek tik alam athe non dak ili tum karja prongadim ge hello dak hello langmili area lo lapen BJP tum a ot isia ke heno do la ka pacho bai ke la ke prang menda pacho baitek big la tum athe la tuma pusarani benda ka pacho bai saide na tuma pusar polote kona lo polote LK Advani da Karbiang long panang chong thui lo nang pacho bai lo Amit Shah mata nang pacho bai lo lapen Ratnath Singh mata nang pacho bai lo lasi ka pacho bai ke la tumga wang thor lo lasi kai ta nang pacho bai pi lasi no la dak ta me lang mili long ta me hek long lo la tuar kang pu pa men ben budi la amat kapacho bai tu bangke APHLC atum BJP long cepa ok dun tu kopia posila APHLC amen ke en lo pulote latum BJP atum nang chini lo je APHLC atum latum along muluk ajakong do muluk ajakong do ko posi itum non Karbiang long Autonomous Council cari lo setame itum latum apansi phere nangji pamat Kongres amen en hai he ASDC amen en hai he CPI amen en hai he kaprek a political asong amen en hai he latum kaita APHLC lo lasi non tame itum theklong nili pitame munit dopik adi lasi lake kacho bai hektik alam lapen herak mime lapuson je lasi pinin tum lam klar pinang kok lo lapen abinong bang ke latum la kethek he kacari kethek he aposi APHLC tum bangke la $60 rona teng pen ahok alam rong atok anu ajo anda met hanare masi non bangke rong asortum reset cini det aposi latum pacini long le det nangji aposi la APHLC tum han khang nangji ko kacini neta akil letupik athema parnisi hetami tum thek damlong dilhirong supialong autonomous state ke hangdam ada di MP Horen Singh B ake hai MP Horen Singh B alangli ke inut MP lo lapu anabang pu ke thesi tum dak alangli ke chamatha ke inwet pule di ta Karbiang long dak lak ket armu ajak kong en sialang di panha dilhitoi dun lo amat hemprek ke hang atum ke dam an a group ke ong an a team an a members ke ong a memorandum ke pajir tu ke havildar apa di herak meme lam la nili ke social media teklok pe nak herak lo alang li ke MP lo Prime Minister level Prime Minister komat apan si bagji ma pulote MP atum si chingwai Home Minister apan komat si PG ni halake MP atum apan si ingwaiji amma alang li hedi chini net delo la anda non la bangso memorandum ke ni liga chini tenge havildar jongsi memorandum ding dun lo pulote angke usi dolang budi usia rideng hodai pola so memorandum angke usia bang ako
SP rideng hodai tunang hala SP da aku hala DSP DIG pan di Director General of Police DGP pan hodai tunang hala aku DGP da aku anut kaprek pan hodai la hala bang tangke hala Home Department mate Home Ministry pan hodai tu jilata ningkani si bang nang pogi ante mathadam senang itu di alang like MP lo ko mat minister long sedam nei make lang like dam thorme mati lagi le memorandum ke pajir dam ke bangke krep phobak ba bang phobak damoi he di non ke la puson si kacong thui kapacho bai la hello biji Prime Minister level Prime Minister ko mat aphan si bagji ma pulote MP tung si chingwai Home Minister aphan ko mat si PG ni halake MP tung aphan si ingwai ama alang li hedi chini net delo la anda non la bangso memorandum ke ni liga chini tenge Havildar jongsi memorandum ding dunlo polote angke usi dolang budi usi hari ding hodai pola so memorandum angke usi bang aku SP hari ding hodai tunang hala SP da aku hala DSP DIG pan di Director General of Police DGP pan hodai tunang hala aku DGP da aku anut kaprek pan hodai la hala bang tangke hala Home Department mate Home Ministry pan hodai tu jilata ningkani si bang nang pogi ante mathadam senang itu di alang like MP lo ko mat minister long sedam nei make lang like dam thorme mati lagi le memorandum ke pajir dam ke bangke krep phobak ba bang phobak damoi he di non ke la puson si kacong thui kapacho bai la hello BJP tum a ot lo la pen la atumi dak ni li meeting hut nang li tum la social media long da thek long ajahak BJP leader satum lam ke thananta ing rong set nang nak di ase he la son le di ekdom kaching sek ho ni aning ki thi pen ni la si la ke chelon li lagi la pen inu de bang phuke pu bodi MP ke hai phan na la tum amang ke man ko nat arong sam si ke hai po EPHL si tum le pu bodi la si la solam clara bang la hello rong sam ke hai he de ji muluk aja kong men se hai ke di muluk aja kong men se hai la rong sam ke lagi ko na ne rong sam ni tu ke chini ni lagi seta muluk aja kong men se hai muluk aja kong do ko ka poselang nonta ka phiri se nang ke attack lo kende ni la pen hini bang ke la hello lalo ke thom bang ke la hello APHL si phananga phiri du ka bang ke non re-election do ji re-election ke donang kok iji athe ke la hello election update penle PIL case pi posonde APHL si tung ka pacho bai puji seta election a Fransi PIL case ki pidam ni anke nile tum ning cepat he ponlo high court aman ke do high court atum ta kangsai ta lor on teng pen lihen pen media kote inge dona phan kardom pajir phanglo pini ladak bhomtia hi thielong langmili APHLC committee pen media kote etom phan kapachini karbenglong oral phan kapachini alam theke lapuhenlo kedam tang patumi ni phai kebarni langmili pathuak lamlong BJP atom mass joining a program nang bilo bangso mass joining a program long APHLC amensi and ponlo kaduko be bang pharo ke thomra bang krihnian join dun lo pusi hadak peklang lo seta pini langmili ara tum BJP along kachipa okdun puke inonata theglong le kopi poloma pute langmili ara ke aphrang hopan ni pulo komarsi karbiang long arada phan kaching hon ahok pet ke claim ke dama laphan si kar langmili ara tum ke cherap chitun berji pinyani BJP ke jatum jong si ahok pet karbia khai phan ching hon duk prote hemprek ke hang ahok pet hang pi pute pini BJP along thami tum chewarum ji sida me pini BJP atum itum theglong lo karbia rada phan
inglong ara phan kapa chubbe ason si thek long lo lahen lo ni tum ke thek long bangke lasi patumi latum dak mass joining a program nang kibielong penang an atuma phana bangke hemso nang pipe lapen porta nang pipe pu penajok si penang atum phan kipudu palamar julong lo lasi karbiang long gedi karbi atum phana dim lo tidake ho parok atum phana dim gali daki kali lasi itung kacini na ye bangke dak long le patta long le deji hemso nang pipe deji pu bangke hedi itum ning dinang nilo la bangke athe central pe nang kilo tangka labangso fana bangke dak travel atum phan sinang lulu lasi dak kilong nang jike itu right dulu lasi nili karbiang long arada phan ka pacini kang tunga bangke la pulo lang miliara tung phan patumi bang phar ko thomra bang krehini atum special silong join dun lupu penang amulu tum nil tum phan ang kar judo lasi ni tum bangke lam klar chipinang koklo inun nata ni tum BJP along join je lasi mupen kithan tang son si lang miliara phan hemso nang pipe longle pata nang pipe pu kithan penajok penang atum ke meeting ke lang dun je phan dun lo seta me hada bangke sita me pini karbiang long dipoi tilong tum lang dam lo pute bang khe chudet itu ma dim long ndeda arbe jang lo pute itu ma karbi tum lang miliara tum hadak han ki order me adim ave bang karke tilo ke dam ke bang atwar jola puson cingin sume me lasi ke cingin sume me thai do pik lapor si karbiang long ara bangke ko marsi khe phan kachi songma ko marsi long ria phan kachi songma la long bangke kaita ajab dun thibji pusi nilitum kadoko be pen nang tu media hoi thengo nang pachin lo la pon sinam ne kan nilhin pen nang tari pidin chi ke la hello tumi BJP atu mas meeting nang padolo sita me pini pinil tum baturi long phek long lo lang mili arat atum an ke bang pharu thomra bang krini an BJP long kaceng bedun pu lake alang le tum la an ke kaning jeta apap chiroji athema nitum dundepin mensi amian alo amian kitok mon lake kachong hu halada ke la anarat amuni do pusi alang le tum amian tok mon lablo nil tum amian sitame nilitum ke dunda dunde meeting ta la puson alang tum kaning je lake alang le tum adai do athema tum rong so phan alang tum nang vi tikang aling nang vi tikang ji puke nil tum rong so tum tanon ke kroi kre ahok ke so patna khala long si tum homena tum sitame arjap tum thip je lapen nitum ke hemso tanang ne lapen dison katanang ne athema nitum apha na kiri pia bang do itu ma pinan do nitum tani jakong do lapen non ningkan krep ho ningkan ko lo sitame nitum dak lang mili arada tum kumada hemsi kumada munisi government along bureng war cycle long abe baduta lasi nilitum ke mitha aja kong si choji lapen mitha khi ben sinitum cherjap di nang pinang ne nitum ke tangka poisa penang nam nang ne lahilo nilitum ke government atum ta lapen rong so ta non ke lule lo lasi alang litum sita me dera long lapen karbiang long kacari pamiji polote lapuson kali der nang ji kithe kidinga tum ta radapan pamang hu pamang ram nang ne lapen apor pacipithap nang ne athema nitum ke kidu ke la kara saide thenglang chuyor cho lasi elang mili arada phanta lapuson ke alang tum nong no jo nang ne lasi media tuma thengno lapan sineli inde kai nong ka lo bang ko la sepini kado ka bi nali tuma phan kapachini dun jalam thike patuni aloma meeting nang ke doke lake mas meeting kali lake chainong kang hu lapuson a meeting si chiplang dat lu athima lang miliara da phan ke chainong chong hu pusinang ke bok la senili tungke ka chong hu pen lok le nili tungke kereng kali heng lo han chu yor pe senili tung kereng herang kita matheng no etheni kan ye gang tunglam the bangala pelo patumi tarik krisi ladak lang milia long mass joining program ladak BJP atum kadu ko we penangan leader tum thurjok si ladak wang lo lapen labang so me phanalang tum kichse ge ding pik lo kedam tang tarik horni mandir ni selang tum labang so mass joining BJP alang tum nili phansi Mr. Johnny Timung ladak lumbajong along IMSC lapen bangke CM tuliram rong hang alang litum niliphan ladak tawar ko piningji lapen ke patake ronjipu labang so mai kibiji po lam si niliphan nang pachini pen niliphan nang pa confuse si
alang li kotar long alang li bangalo long am nilipan nang hang lo la sel dak nilipan nang hang det pena phi bangke nilipan tangka sen nilipan ang far lo nang li non ko an lo kenang ji la bangso program ke pichuna pan 3 lakh pon noi jogi bulan dapat cunun di bo sen nilipan ang pulan si komat ne tangka maha panam mahang kelang bang pelotang tela bangso tangka wan det si BJP meeting la dak ke pichun ye pan bangke lak si bak nangi kalima lala ya sila pusono far nang pisi nili pan la dak lang miliar na tuma pan kaddo ka we ipchel se ra pan anda me wan et nangi pusin nili panang ipu la son nili panang ipu la pen nang pensi BJP aputup kacikup bangceng nangi pusi nili pan joni timu ngabang nili panang pulo sela bang so hut kaddo ka we emisi tum tamedo Mudhuram lek theta do lapen ke Amor Singh Tiso tado lapen bangke Mongol Singh timung tado lapen Juni timung do CM do lapen aku anut kaprek tum do lang haladak si nilipan lapuson alang litum nangka convince lake arniong aku pen lo rada tum lapen karbiang long dang rat me nang cinidun lang miliar kisung ke kedam tang 2005 aningkan ladak ron mai do lo Ron mai do det pen pinianians ta me ladak hemrit kitur the lapen an per me ladak kaching thur the pen se ongdung arni lapason si struggle pen sin litum kiduk kisungang bong sin litum do lalo la selang litum tum hanang target nang ena bangel do hal dakar rada tum ke boy det lapen duk det lak det ko yoni pen selang litum litum han tangka pen ang namji lapen inut bahania leader tum han alang litum cikip cek pen se ladak ning hangaling parti ngi bu bangel lagi ndi di mason lo une lagi lalu silang miliar rada tum han patumi ong dung atu mapan ladak nili video clip salong nili theglong ladak dari public pu isi ladak public group isi do laso group long nili ki theglong bang ke lapson hello je alang litum yong si mass joining a program ki thik polotang te kadu kabe tu mapan sta me stage sa thak hang si alang litum mapla la pena poho ta me alang litum vek nangji la pena arvak nangji lalo